Komið þið sæl. Munið þið eftir sögunum Babin þegar hann var fangi í kastalanum í Magú. Eftir dálítinn tíma var hann sendur til annars staðar. En óvinir hans gátu ekki haldið fólkinu frá honum. Það fór að elska hann og stöðugt fleiri fylgdu honum. Ég vissum að þið hefðuð gaman af að heyra sögu ungan mann sem hét Muhammad Ali. Hann hafði heyrt boðskap Babsins og langaði til að fara til hans. Þótt Babin væri þá í fangelsi. Ali sagðist glaður vilja deyja fyrir hann. En stjúpi Muhammads Alís vildi ekki leyfa honum að fara burt úr borginni. Að síðustu læsti hann unga mannin inn í húsinu og lét gæta hans vandlega. Hann trúði ekki boðskap Babsins og var hræddur að sonur sinn hefði mist vitið. En dag einn gerðist furðulegt atvik. Fram að þeim tíma hafði Muhammad Ali grátið næstum stöðugt af því hann gat ekki farið til Babsins. En nú var hann aftur á móti mjög glaður. Í stað þess að gráta brosti hann nú. Langar ykkur ekki til að vita hvernig stóð á þessari breytingu? Og þetta ástæðan. Ali hafði beðist fyrir í heilan dag og beði Babin að leyfa sér að sjá andlit hans. Hann bað svo heitt að hann misti meðvitund að því virtist. Þá sá hann sýn. Í þessari sýn heyrði hann rödd Babsins kalla á sig. Röddin sagði honum að rísa upp og þegar hann gerði það, fannst honum hann horfa í brosandi augu Babsins. Fullur gleði og þakklætis hljóp hann fram á við og féll að fótum hans. Fagna, sagði Babin, sú stund nálgast að ég verð hengdur upp frammi fyrir augliti fjöldans einmitt í þessari borg og verð fórnarlamb Kulnarekts óvinarins. Engan mun ég kjósa nema þig til að deila með mér bikar píslavættisins. Verð þess fullviss að lofar það sem ég gef þér mun verða efnt. Vitið þið hvað Babin meinti með þessum orðum? Hann meinti þetta, að nokkrum tíma liðnum yrði hann tekinn af lífi einmitt í þeirri borg og fjöldi fólks myndi horfa á það. Þegar að því kæmi, myndi hann velja unga mannin, Ali, til að deyja með sér. Þess lofaði hann. Eins og þið ef þið vilt skiljið, yrði það mikil blessun að fá að deyja með Babnum og allir sannir vinir hans óskuðu sér þess. En hann sagði að þessi ungi maður yrði einn fyrir valinu. Það var þetta loforð sem gerði Ali svona hamingjusaman. Upp frá þeim degi gat ekkert tryggt hann. Hann sagði að sér fyndist sem hann lifði í hafdjúpi fagnaðar. Rödd Babsins ómaði stöðugt í eyrum hans og honum fannst hann sjá hann oft á nóttu sem degi. Faðir hans gat ekki skilið breytinguna sem orðin var á honum og lét hann að lokum lausan. Upp frá því lifði Ali kyrlátu og hamingjusömu lífi í faðmi fjölskyldu sinnar og meðal vina sinna. Öllum þótti mjög vænt hann. Þegar hann dó ásamt Babnum eins og honum hafði verið lofað, grét allt fólkið í borginni.